Salut, salut les amis, j'espère que vous allez bien. En tout cas, nous, ça va tranquille. On est devant l'ARS aujourd'hui, Agence régionale de la santé, avec le collectif des organisations en lutte. On vient de faire une conférence de presse et on a monsieur Michel Gérant qui représente, infirmier Michel Gérant, qui représente les libéraux et qui va nous donner quelques informations, justement, dont il a développé durant cette conférence de presse. Bonjour, monsieur Gérant. Bonjou, byen bonjou pèp-la, en. Ben, nou la pou nou di tibwen vérité, paskè sa moun ka tann é sa moun ka vwè, pétèt kè sa pa koéran. É nou, nòmalman, sé té travay a l'ARS dè montré sé diféran chéma-lasa, pou moun pé konprann byen, olyé yo voyé dé zafich ka di kè vaksen sé on bon biten. Ében, nou fè wouchach é nou ni dé dokiman dè la DRES, dé dokiman ki sèryé, ka montré adan ospitalizasyon a moun, sitiyasyon a moun ki vaksiné é ki moun ki pa vaksiné, otila sitiyasyon a yo yé konyéla. É sé pou sa kè an ka tyenn a montré sa, pou kè piblik-la vwè vrèman dokiman kè nou ni. Alò, prèmyé biten an ka montré, sé lé tès kè yo fè é admisyon ospitalyè pou lé pèsòn dè 20 an é plis ant lè 18 jiyé é lè 14 out. Alò, sa vé di kè nou ajou. Alò, nou ka montré la byen kouman, lè ou vwè ou antré lopital, avè tès PCR la, yo ka twouvé pou lé non vaksiné, dé moun ki ni sentòm pozitif swadizan. Alò, an ka montré dwèt an mwen, sé 127 moun, pa ègzanp, 127 moun ki non vaksiné é ki pozitif. Yo ka montré'w la apré, dé moun ki konplètman vaksiné san rapèl, ki pozitif, 68, plis lé moun ki konplètman vaksiné avèk rapèl, 196. Lè ou ka fè totalité a 196 plis 168, i ka dominé 127. Sa vé di kè ni otan dè moun, ni plis moun ki vaksiné, kèlkèswa kantité dè vaksen-la, ki ni sentòm. Mé pli grav ankò, sé kè adan lé swen kritik lè yo yé a lopital, alò kè lé non vaksiné, lé ospitalizasyon konvansyonèl, lé non vaksiné a 42, lè ou ka fè ka 23 é 28 adan lé vaksiné san rapèl é vaksiné avè rapèl, ében, yo ankò an chif sipéryè. Sa vé di ki biten? Sa vé di kè, kèlkèswa koté-la kè yo pasé la, an ka montré Matinik, nou ka twouvé nou adan menm prédominans-la a moun ki vaksiné é moun ki pa vaksiné, toujou parèy, toujou adan lé swen kritik, toujou ni plis. Ni plis moun ki adan lé swen kritik ki vaksiné, olyé dè moun ki pa vaksiné. Sa trè enpòtan a sav, paskè lè yo ka tann kè yo ka di, lè ou vaksiné, ou pwotéjé, ou pa pwotéjé, ében vwala. Mi sitiyasyon-la. Alò, pou ay pli lwen, Lagwiyàn, menm biten. Sé pa on konplo kè nou monté, é a pa nou ki fè'y, sé yo ki fè wouchach a yo. Lagwiyàn, menm biten. Kantité dè non vaksiné, 140, é konplètman vaksiné san rapèl é avèk rapèl, ka fè 244 plis 240 plis 98, ka fè on chif enpòtan, énòm, dè moun ki vaksiné adan lé swen kritik, sé menm biten-la. Alò, pou ou vin, pou fè on biten, jis pou ni on lyen avè Lafrans, nou chwazi Lildfrans. Mé nou ka di zòt kè tou lé dépatman Frans, menm biten-la. Mé nou chwazi Lildfrans paskè Gwadloupéyen konnèt pli souvan Lildfrans. Ében, sé la sa grav menm. Adan lé non vaksiné, ou ni 1605 moun ki ni on tès pozitif, avè sentòm, dé ti sentòm kon sa. É pami lé konplètman vaksiné, san rapèl é avèk rapèl, mi foto a'y, ou ni 16 794 moun ki vaksiné avè rapèl an plis, é 2932 moun ki san rapèl. Ében, mi sitiyasyon-la, yo ka montré'w byen kè adan lé swen kritik, adan lé ospitalizasyon, sé lé moun vaksiné ki pli touché. Alò, mèsi, mèsi toubònman, misyé Gérant. Alò, jòdi-la, nou ka konstaté éfèktivman kè sitiyasyon a moun ki vaksiné ka mennen dotan plis dè pwoblématik. Poukwa jòdi-la, douvan l'ARS, nou ka vwè kè ou di adan konférans dè près-la kè yo pa aksèpté dè rèsèvwa zòt adan réinyon-la kè zòt mandé yo la, alò kè yo ka konstaté kanmenm kè yo an fot? Wi, sé kwa tou konprann kè nou ka mandé, sé nou ki ka mandé. Donk, fò yo montré kanmenm kè yo pé pa enki aksèpté d'on sèl kou. Sé toujou pwoblèm kolonyalis-la, sé toujou réflèks kolonyal-la, en, ki ka fè sa. Mé fò yo rèsèvwa nou. Donk la, nou ka kanpé la, nou ka rèsté la, nou ka rèsté jistan yo kouté nou, é kè nou, nou osi, nou ba yo vérité-la, paskè yo ni, yo vé pa dévwalé, mé nou, nou ké ba yo'y. Alò, avan lé grann vakans, zòt té jistèman pasé vwè misié Legendard, ki dirèktè a l'ARS, é an ka sonjé ke i té fè an kominiké, épi té di zòt konsa, jistèman, ke pòt a'y té ké toujou ouvè, i di zòt konsa, mes portes seront toujours ouvertes pour vous, contrairement à mon prédécesseur qui était assez fermé. Donk, i voyé an pik kanmenm asi kanmenm ansien kamarad a'y, épi i di konsa ke i ké diféran, donk, é la, i chanjé fizi a'y dépòl, paske i di i té ké toujou rèsèvwa zòt, pòt a'y té toujou ouvè, é la, dèyè do a'w, nou ka vwè bayè-la. Bayè-la fèmé avè dé ajan de sékirité a lentériè, é éfèktivman, bien sûr, la police qui est à l'entrée avec quelques voitures de police pour vous neutraliser. Wi, an pa sav si sé pou yo nétralizé nou. Mé bon, yo adan wòl a yo osi, yo ka travay, ében, yo ka asiré la sécurité de la population. Mwen, pou lè moman, an pa ni ayen a di yo. Nou adan an sitiyasyon pasifik, otila nou ka mandé an rankont avè, é sa toutafè nòmal ke nou ka mandé an rankont avè l'ARS. Alò, i di ke i ka ouvè pòt. Mé ki pòt? Èske sé pòt de la kominikasyon? Èske sé pòt a l'ARS? Ki pòt ke i ouvè? Paske dépi prèmié kou-la, lè i fè an sanblan ouvè pòt ban nou, i anrèjistré tou sa nou fè. Nou pèd 3 èdtan avè'y, épi i fin pa di nou ke i pèd anrèjistrèman-la. An ka di ke pou an rèsponsab de l'ARS ka pèmèt li de di sa, ében, sé déja an gwo fòt. An gwo fòt é an non-rèspè anvè lé moun ki té ka palé avè'y, ki té adan rankont-la. Donk la, mentnan, nou ké vwè ki jan, ki pwosédi ki mèt an plas pa rapò a nouvèl rankont-la, paske i ké fo i rankontré nou, nou ké vwè ki pwosédi ke i ké mèt. Mé antouka, fwa-lasa, fo i ékri, fo i anrèjistré. Ben, nou ka pansé pétèt osi ke fwa-lasa, fò zòt té ké pétèt ègzijé ke laprès avè zòt. Nou, antouka, nou ka mèt nou a dispozisyon a zòt, en, si yo vé éfèktivman ke ni an près ki ka pran lé zenfòmasyon, menm si i pa difizé, nou pa oblijé difizé, mé nou ka vini anrèjistré ba zòt, pou zòt pé sa ni éfèktivman lé zenfòmasyon. Donk, konsa, omwen, zòt ké ni éfèktivman pati a zòt osi anrèjistré. Èske zòt paré a négosié sa avè'y, misié dirèktè-la? Alò, déja, o nivo dé média, nou pa dan le katastwofism sistématik. Nou adan an réalité, sé an konsta. I ja lè pou lé média koumansé mèt dé tit, paske yo sa mèt dé tit. Pou yo koumansé mèt dé tit, pa ègzanp, que la Guadeloupe va mal, que la Guadeloupe en danger, ke sé an véritab katastwòf ki an Gwadloup sanitè. Sé sa pou yo mèt konyéla, paske yo ni de kwa di sa. Lè ou ni an péyi ki ni 32 komin, anlè 32 komin, lé 31 pa ni médsen, asé médsen, sé déja la Guadeloupe va mal. Lè ou ni lé sispandi, otan de sispandi, é ke lapopilasyon pa ni swen, sé déja la Guadeloupe va mal. Il faut dire les choses comme yo sont, comme yo yé. É sé sa dabò. Alò, pou rèstan kèsyon-la, nou, nou ka atann, nou la, nou sèren, nou ja fè wouchach pou nou pa di ayen, pou popilasyon-la rèspèkté nou é pou nou krédib, nou ka chèché la lé sousyé pou nou palé ba yo.